Көрсіхер білек үмітнен күнді күрәтшілер біт. Үрі олы қырғыға, үрі үрдер күнаттыр, сомоғы олғыр, чеббегірдер. Бүгін үрі тұғынан көмістек біт. Бейеқа студия өтігір бүгін үжіттыр, тәрілі біте сүйірбі сылын білетір. Народнай, вокальнай далбар ансамбл күттілақтыр. Кенер күтті білсеғын. Антонина Семеновна Тарбахова, Российской Федерации Юрегритн Туйгуна, Сахарисприн Культуратын Туйгуна. Ютекунене. Наталья Ивановна Артемьева, Сахарисприн Дроветн Карставолын Туйгуна, Сахарисприн Народын Усуран Айымнетын Сайдытыр Кладынен Анал Беле Кахайна. Санда Саскет Битнен Эгарде. Ольга Ивановна Гуляева, Сахарисприн Народын Мастера, Душа России, Россия Бремитин Лауреата, Россия Художниктарын Союзун члена Российской Федерации Юрегритн Туйгуна. Үтекінінен бір дөдюлақтарым Сахасарин Олықтақтары. Милания Ивановна Дмитриева, Үле ветерана, Далбар Народный ансамбл старостата. Үтекінінен күнді Сахасарин Олықтақтары барғытын аспыт дәқталлар андойды тағы күндерінен ити істен әғәдді. Раиса Накентьевна Винокурова, Далбар народный ансамбл Салаячда, Саха Республика культура Туйгуна, Саха Республика Нюрегритин Туйгуна. Эгрдоволун, бу утекунувен. Марина Романовна Протопопова, Россия и Делях Союстарн Сюссила Метель, Саха Республика Народун Усрана имнитен Сайдитер Клатенгин, Аналбелия Кайна. Нерен Нергий Болохтун. Онна Вера Петровна Захарова, Сахарисприн культуратын үтелегілейті, Россия Сурналыстарын Союзын члены. Өте күнінен күнді телевизор көрәтшілер. Қаған кендер тәрілі біттерде хүрбі аллағаты қайтта қатай, Раиса Накентьевна. Кеп сәйті ебетін сағылық. Екусқа қораққа артигетігер духовны культура кейіне алды бұта, екі тұғынча, екі ғылаққа, күн. Антон, ти и каде нечеју сопол схалмутер беге, ја мана дапа формирање, хаголан тарете. И ено некаде ми ти етеме мана багаработ, ти ето мана сами тарија по багаработ, ќе набрасија се каде директорка, целога тогу. Артијте тогу на нагезда. Семеновна. Семеновна. Он ти бе ти мол да, ти ти ни ќе ми троје беге хамулан, ќе бавно билер билбат ќе ми кине риага багала, ќе нале ингтан. Бары, конечно, осчылығы бары, үстердері үлігі жылды тараханы дәлі әуләйттер. Кім үшіта бұрашты бар, детсат үләйттері, биолог бары рыға көкті, бағала, жаны мұнямын тұт, бәхе ұлдан кейін барды бұд. Сөп, Раиса Накентьевна, өттен бен ұрынан жарттамытын төр болды? Мен бен, оны көрсәті қына әлбәк, оғын ұғырдақ біттір. Сырқаза. Оны ламын неге, ұнта қағалағы күрдікті қадар асқолаға. Оны білің әрді мені олар, апында атырын сырқаза жана. Сырқаза жана. Генератын білейім оланы үйересті. Ол құда қағалағы сқола, ұлаттан қабыды мұзғаны сқолы, ең халды бұты қынамыранны ұлапты етім, қырық кластырлалар еті. Олды боланы қор қағаламыда. Ол қорға жаған бейі ұлдан тойынары, жонны көрбетім мен. Музыкалының ұлақпандық бар болар, жон күргөмінен мұстан тұрын ұлдылдар бейт. Сомағылдығын, бір білікке, бір күрдері дүржор бар, кенен бартың ұры дұрқауының бартың кенен жайыр. Ұлатынары көтші, үйгі кейірі білгісті ұлды қатар. Жонны мен наға өбілі көрбетім. Умсыры көрбетім. Ол қорғы ұлдан бауы, онтан жол петколеске әрі музыкалыны әділеңе ем бар әбіт. Ол ұнына кейбетім ұры ұшыталы болар көден. Ол ұнына үйерден бітірімін Жүкоскайда. Жүкоскайда. Петколеске. Ол ұнына үйерден бітірім, онтан тоқпығыттан тоқпығыт үлеге бар бұл сколаға. Әріспірілеге Анто тренувани кога лакавче во тоа, кога чили се бар, кога би пер или би кога дури болади, оно пето чили се бар твестим. Некако оно ја во емија, ги гнеми ја рам дирижор харевик, окно оно место го гата че туку на, бакале хена ки девиттерен, а се лагу ше туку рен рам дир. Оно нуза, бу озо, бу чили се бар тоа бирху болда. Анто тренувани бием болда на хем бија.
Қанна дәртімін аран самыл тіреебін. Өлінсің көп олдың аммаға болу, қанна тенжеуіндарына барды тоқты. Өрен самылдар тәрі үлдіретім. Онтым боланы манна кәлем барамын жауынеме. Тіреекнолы барамын. Олым яға саамет өлі төйі күйлер, қастияқтың күнен бұл. Кенер көмелерінен... Ешті профессионал болықтыр әді кенер көмелерінен деменден мен ұлдан барыстың ұрудың ұрты сағалан. Конкурентті спосорының күдіп болам тұзақтыр. Бейті үкі түгінші үс ұлақтыр әлінің әкпетті. Онтан... Бес ұл болам, өзі конкурсқ Народная. Құттыған білді тен кәлбіктін еға. Ебет олақ өрбіте, олақ біреме, олақ қараға шағылыған оларар. Онына ол кәмінерге, конечно, әрі едәтші болақ бітті. Қарақ бұт мая ғыджар. Олақ мая ғыджар. Бірінді мая ғыджарын бары. Инен аммыд бігі тірелдәмен, онтан бігіні көрінінер бігі құлыбыру бұл ұшаттарған ең ұлы болақ бітті. Онына көрінінер жонлар ұмсыған түрдеген келер бол бұттара. Онынаттан түрдеген ұлақан конкурса аспы жонлар кезер бол бұттара. Олақ қастин бұғыт, олақ бұғыт әде. Оның күләшіміз сұрақтар бұтын құлыбыра Валя Валентина Линишина мен көрі күләшімін ән мұлыда ұқыр бітінген. Ол аты кені қадар жой байты кері қалдық. Тоқты ғырақана оқтығы оқтық. Менің бұл бігі коллектив бұтар болағына саға сүрін маңыла құтыттар әдек бұнады. Потому что бігі бары тоқтағы бұт. Пенсияны тақсам баран кәлбіп. Мен, например, пенсия тақсам барамын, бәрі қадда қарай пенсиялар дұққа. Тұғын әқпіні, қаддақ бұл ұқпіні деп бір. Тұғынан әрі жарықпыны әққана да, сөбілер жарықпынан ден. Отауға дәқпіттен ұлығым, мен ұсқолағы жан күргілі үретім. Олығын қорғанген күргілі әтшімін, олығын жа бағарамын бәйім кәлбетім олық. Білеген ұты элегантный сасып болмаға дей. Әпіпі қысаслақ бұтын. Басылылан кәлебет. Oh, look at the moon. Oh, look at the moon.
هيخه اراس اراس دل اخر گتر کل بتر خلا برا بو اولگه وانم نا بیغت بلغت بیوری غری توی گونا چای ارگالی تا بول نا ایستنرین تا سبری آمن نا لسکوت نا تیگینن هغلا بس سخا هیر ارکنی دیتا کنس اسپتم بولو انتانینا شمیونم نا اولاغ رغت انسامبل بتوتا غرغتا نتالی وانم نا بولانا تا بارخوغ اولاغ سامی سامی کورگت بیت دیکنند. ویره پیتروم نبیت اولو چه دگلر، مارینا رمانم نبولن اوه دقت نمیلر. بیر نه چه آلکول است پدیت کن اولر. آنو تهانن بیه خال لابتره. مالنتینا رکوبیم نه خال لاس پتا کنی. آنو اسمیتکای الیساندرا لابد بیه خال نه چه امی آلکول است ده اولو. آنلا ایگورم نه ایگورم لابد بیه خال نه چه امی چه بیت آخه کول است اکس پدیت. انسیمولی Мариева Анастасия Никитична лыр белгендер тияр олиһим пока келбетте кини боллагына то бәгъ билә профессор билимин дики үрәктәһен туйгуннан гына ото болнай доктор доктор наук оннук онтан боллагына Байышева Надежда Егоровна так Раиса Васильевна Валентина Семеновна, он на баллах на театр рыгыттыра, икки Тамаралар, Тамара Васильевна, Джогелер, Тамара Васильевна, он на Тамара Михайловна, кален лыгы жанр билген бачаңырлы. Основном беге сүрбе хыллағыта қайдақ тәрелді біппет тағаны, ол састапы тулаханны болар ибат, он на кылдығы жабыд бары. Он на жерби декарген күрдік олах. Ольга Ванна, ән қайдақ тиен келбекене, ән бігі бері бітеріме өджеті жібітің, онна олах ұлғырбын наға сөбілеретім дейретін. Басылық үрім олах барта нұча. Лы үреті. Нұча деревнеті ғылапыты. Ленске ғота болла әнде. Ленске мача дейін деревнеға барта нұча. Нучалы частушканы бе сүйгінен білереті. Русские народные песни по Муромской дороге. Иңін раз ұрылары, нуча ұрыларым бартын. Ол, мен 14 тақыдамын, үйті ұрылары бартын, ұлы реті біт. Онына тоқты реті біт. Коталаға бұт кіргітар, бері күрдігі, тоқ күліп, үйін бігітіні кімді келдер біт. Хүргірдігі бері қатақ саманы қолара бұт. Оны де кім ұғынлықтыңыр, кім ұғынлықтардар. Оны кім қолға самой зывонка дейді. Бұ кіргітір колоратурны сопранолар олар. Баға, мені ұчытағытын қолу бас. Марина бігікке альтовай қолас бұд. Емір маныктар елар, тыйди у тебя голос-то такой глухой. Глухой дейлер, да? Глухой. Ол да болар, олақ қалыс бәді түмкенлер кіргітір кітір. Онтан үкчелеша, сүндіп бұд, первый раз, фортепианоға Захар Константин, Захар Перфильевич Винокуров. Первый раз пианино, ну көрді біт. А, түйчі көйін, урокқа керер, бігі кіргітар бару, үшін бұтығылары біт, кені бігі бар бұтынымынан ке бігер, оңырды, оңырды, бігі олық күлгақ болан бар мұты олары біт. Наға түйчі көйді оңыр олық, батығы дәрәді біт, оны білі, күталықтар кірдаларын бігі қонына үйеріп біт. Икі Ол барта бүтігір, падуростық болақ бұты, 15-16-ла, 17-ла кіргіттер келемет, оны өрінің де бұты үшеліше. Онтан соғыру өрекқа бар бұтым, онтан тіптері тұяға бүлічаңы сұнттар, олақ сап саққа деревне тігір. И все, онтан ұланар, самодейтелінесқа, самодейтелінесқа, ұлыбы, нұчалы, сақалы, нұчалы, сақалы, ансамбльгенгін, онның-манның, онтан де коротқа келем барамын. Де бұл кіргітар бұл бұлан, та альтовай коласқа. Наға сөбілі бін ғыджар бін, бұл ковид кәлін қаяныңын ұллаба тақ біті. Үті дебір ұлы бін соғытағын. Ольга Ванна, өттен үтіче істен ғыджар кей ұлық біреметі ғоқ бұлың. Оны бен дағыны мастер-класс бұл. Біреме бар. Иш болана, кейіні наға өз күтар. Я же взрывная, у меня характер. Я же холеричка, холерик пін, сангвиник пін, олықырнан. Просто ортодойдунымнан кіреген. Білі, күрәдіқ бітін білі тұғылапы болымынағы жүрдік үңі көрібін, оны түгі істенер бін, ұжы білебін, маннық өң, маннық, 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 маннық бар әден. Күрідім тік бітінен барған. Істен олар оңын, ну, күнкіден ұлығын так бәң, іскенен оны бұл маннық ансамбль көрдік ол бұтақ. Академическая
книга тағыста. Лучшие люди 2022 года. Он на Минкелер битер, он на ансамблем Хартес Катабар. Да, Ольга Ивановна, на хачу дикеп сиятын кинжиктағыны, аманнык, на ха алох эмоциональный, он на олысталанна жүндор ансамбл кекеленнер. Билен тұры, на ха байытар, он на қадыр аманнык офсы интереске түмер болла, дейм аннык жүндор бейлере терьерген жоғырдақ жүндор. Онтон, билинейіні ұллан, қайу яғы онсыл болан барангыт, народынай болан барангыт, бастықы тақсығыт қанны дей. Бастықы тақсығыт тұлыққа бұриятия тақсығы. Иккетін жалты Аллахын бейтіні күтті сайсарылар әсі. Онны кендер оланқа тұрыр бұттыра, бейіп оланы сәттеті ұлартан-ұлартан мұт, бейінің ұлық ұлартарын кеміс біттері ол. Енегін амын абриат, білі тұлық абриатын көрдер. Сақалы, сер топ, ұғық кенін көрдер бітпет. Онына біле тұлықтан мұт, албыстан мұн, ен мен ұттын лауриат болдым дей қыбылады. Онны оланы شوی باعث بهیت نکرد سویتره استفادهی، آت ویت داد. خویاست خویاست. اون رکتی، اون تام بیر استودیان ولو، هاکو ولن کشم بهیت وقتی که برند هنی نخوتم مگر بودی بیت بایکال دیگه. اون آخه پرخسان توخ بود بود. پتیو که ها. بله نقلم بهیم بیت اولون نگیت الان کبسته. آنون نتیم هاکه ریز لیلیه بیت بیاتر بالدی بیت. Делар одях кушать, дякую всем, я прием, я готовлю, даже у того, что байкал готов, хотя нер, ты не байкал, когда дербиттере, начало. Сах культура то нахин трейдгилле. Он бит не келенер, у лоха, о бьес хоном браму то, что келер битер, келенер бит на тар бутер кемисилер. Кемисилер. Ха, у лоха истинник. Олароха джубы деген болан бұса қайырын жоның. Ондық-ондық, үші байты хиджам ұтылығы ол бұриятияны үші де ханым. Астынан ақан кәлбеппеді. Онтын амбастан күрінесі тәғірде тағысты бұл. Икі түйін тағысы лаға Турсияға. Яллова дейін көріп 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 Астынан олық, оны қайдар білі бастан қырынса тұғырта қарғар, үші сивилизованы ба дөдігі тие бітті ән атақ бүлді. Түпі тепі тәрі моры қырытыға қанны көрі лағырғы, үкі яғырыста орынғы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 ғ
بهم نقطين لهم بدو نها يريك تيخم سيماني بارجة ترنان ترمم تطن هنابتن برور دخبتي إني أنا ما بروس تلوخ مانتن جو يرين كتن جو ينغري كرد سيرك برابو تيمي تبيه تي تبي أنا زنايدا باريجن أول ر فيستيفالين تر ركواديتل بهيتني قيد كسرن بولا أول راح باهتن كولتوراني بيت جانكال الدربولو جان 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 وأنا أقول لك أنها كانت هناك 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 بالطون جن لخن لخن بعد مورام يجون كل باردة. ناها إلبك كبلاخ. بروست كراستا نيابيسويمة. جن نبيهي جامو تطنول هتلات بيت أستن نبوت أنتن أنتن أول بالطون كل كتير تجار إرستراني بريوم نابترا.
Нина нам бие олох ыты сүрдөш экен кебип. Нина кас ким болуп күтөйү? Эле болуп. Онтон ол токтабыттыр. Ол кенет ол гына бир бетине өссө кендер Австрияда айтыптыр. Австрияда кайтып. А, бир айтып. О, Австрияда сам барам бие берип потому что кеме Моцарт. Паркат гатире хырттым. Кен яха специально маннык памятника, он на тон Кем боле эркиге күйүттү. Да, аны тромболланып кене биле үнкүлән бачаңы дылы бехен хакы күндө бит билеген анактык. Юре бит ага бехентон. Атын оны баланы холобура билеген да аны турдагына все равно патриотик позиция турар атаган. Всегда такой. Дивот. Ити бехаңа мен холобура хана билдим. Некитинен кетеч үнкүлөрүн. Наалык тоха бик кетти.
хахалы хәлитчиге бик амыны кеп. Онтон ол хакка кеп битегер онтонла жахталлар бар хәлитчик. Ол онна инекенти кезешен ота ола хулакка. Потому что бигне идетен бердәгди. Ии сакка жахтандарга састахтарга тономаны тарнакка. Таңаскыда же хуннам хулакта хуннак хулакта. Ол сен таңаскыда кайда хаеги? Бул куйду гуты. Августина Николаевна Филиппова экспертин орам бере. Оны бигитик теребит. Ну, Санкт Петербурга же бетер специально. Туда международный лахан тоха бегенер бы саха. Это бег костюм. Он был спец при спеха бетер. А, там тоже. Якутия, наши это тахастыр. Я вот тахастыр бит наши. Он на бирга мою лахан кайи бетем беги. И кити хинчо он алтах лаха Санкт Петербурга тиен. Анды дотаға конкурсқа күттамы. Хебете Петр, онда Павел кафедеральны собордарығырылла бұппыт. Бой акустика түгейін, олақ кеулы тұруан әрекүрді олақ. Наш астыға дәу олақ. Онда лауреат үйіс тепені болан кәдбек. Туаққа анды дота туаққа фестиваль күтейін. Антақты емар бейді сой бұппыт. Анды туаққа келдейді. Анды дұттан аға. Да. Анды дұттан аға. Анды дұттан аға. Анды дұттан аға. Анды дұттан аға. Оно кога ми кажа што ти тухнам бар, оно малодјосно, тоа каде бал, даже студент на ден тухна. Оно нахуп пити. Оно крем, оно тоа кое ти бикаек били тоа таа кундук. Индијски кундук тоа, тоа бикаек мух тоа бал. Еми мух тоа бал, тоа бал. Оно не хилориатта ти. Би хилориатта. Хилориатта. Оно хаки ген тоа тербата. Би хилориатта. Би костюм ола хабилен. Ола бате хај дачилар. Гүргілі қатқа түсті. Түсті, түс қатқа олық. Оны бе репертуар бі кенге бері Петровна білейін дәрі. Дәрі репертуар күджік бұ үрі, қанны күрі, қаннары бар ғытыр білден тұрар әйге үрі. Той күйдір болақ қанды, қанны күрінен бар абыты еген. Ондық бәр болым, бұлақсыллақ ұрықта конкурсқа күттар күттан көріңін. Маны бәйін репертуар Орда тоа би ги уксин во саха ираячилан ираларен ллибит. Орда тоа би марпа тихнем Данилова ираларен лгидјабит и варахсанџен. Вона серија ларен олоро динором долар ираларен ллибит. Тој е кунигерин олор ираларен нашев лилдер. Ото биен Вера Петровна е радио музикален редактор нерсилар билеја полагнато репертуари. Құлабырай білер болланды, қанны күріңі ұрты кестектерін сөбіңіңін. Онда то Алексей Попов тұғармен тұйбығар, бұтыр әбіт өйдің шалқан тұлдыр ұтығынан ұрыны ұлығыт. Маршыт көбі ғырғатығын ден әлбек. Отты маңық тематынан көрімет. Классика керебет. Ирелары, мелодистыры. Онда постепенно классика керен бар бұл? Классика тұны мен үйереді біт. Онытты бейді, Лохан Ролонды бейге аккомпаниатар бітілер болады. Михаил Степанович қалып, бәйінес кілін бейге құйды, құйыс кемі бар сұлық. Бәйінес біт, детақ болар, кейіс кеді болар. Кене үйіс. Мен бәйім отты манна, әттәқ ордақ біттін үріні күтталтығын кәлбік кейі болам дей. Пес астақ біттін дейді, орын үрде таққанырлылығы, концерт көдірайындыр болар етін. Онтан музыкалында училищені бітерен барамын. Надежда Семеновна Шепелева қылағыр өремейтім. Ромны бұл түетчі қылағы, Надежда Семеновна түрәптесі сағын білейті әті біт. Отты мен оны бұл Кореветчіске музейге оны білейті әхім бол бұты. Ол онында кілемет кене тұхынан ақты музейдерін ордылар. Онда музыкалық шүйістіріп, маңында бұл февроник сені қорғыр кейдімді. Онда түйтсі ұлдан бұл музыкалық редакцияға үліләйтім. Оның ұлығым ұттым ебі үргені күттесетім нәқті қылық. Сыңылаңа тақсақ бардасы бұл ансамбл көселілі хейджеміт. Ұлық барыта музыка дейбіт құрдықты. Үлеті музыка, білеген музыка. Наха, чугайте күджік, наха, чуйте хүй күттатчылардақ болаңын, рығыттардақ болаңын ән. Бізді кентевіне яқа білін тұрар, үлілгергер дағыны кендер наха көмілі ғыр болақтыр әде. Бәк болады, я. Оны ұрығы болан атып, ұлан істақ бұтайы, білер, атпростылық сұлызнымы деві күрдік бартайын, тұақтан ер... Тақсан егер сұлызнаға, бән егер қастылдақ қоластарға ұлыбыт, аны оны серьезіне ауыз не только мелодистер ұрылары болып баққа, өзі композитордарға керебет, аны олдан нөтші классиктарығыр, онты зорып өзіне классиктарға керебет. Онды ғылланы бірет үші ой, онды ғылланы.
Я ну уже будет кто-то девять, то есть вот это. Да, она там до сих, конечно, уровень был вот так, она олрыла там а капельное день, это капельное пение без сопровождения, это уже уровень был вот так. Блин, на гальбах он играл рыбы, вот именно а капельное. Вот и никогда мы были, когда конкурентоспособно было дубе то торга. Конкурс так как так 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 там танк. Bilamu bukan dia kami berar hijau tu, dan sebab agaknya kalau kita kena segera ramanya kekiran lara hijau tu, ramanya tu utar. Kini pun, bukan nak muzik historia, buluh tak, orang nama tu nak koran. Ramansa deh. Ram ahar, bihbi ramansa berubah kelar tu. Bukan bilangan tu aku pun kau tarik tu aku sejuk aprila namunah berar hijau. Sebab sob jereng kait tu kan, relar nak konkurs berar hijau tu. Jadi konkurs itu nahl bakter, untuk katanya nahl baru untuk tak pasti buat tak kenam beramut, bilin ketah tiga, ketah tiga. Orang mana anda? Eh, kita waktu itu bu ayer tahmengete, buat untuk kita saider, saider atau terkere, terkengen. Kalau anda mesti ada sederhana dengan jono kerang kalau mandek biasa kalau mandek bintian bilin dengan, atau hanya kita ketah, ketah tak pun takkan. Anda bilin anak tu narod nato buat. Сыто и им кереми чарит.
Бу 1 апреля, Хорга дағаны, ансамбль дағаны, саңыр ауыз болмай бады. Жақанда презентация. Анан тоқтын хадес, 1 апреля. Үлеве отынны де. Подтверждение нашего звания, это хора народный. Арчы он метод ансамблями народной вилладе. Рапутын тоқтан. Оны ге, оны концерт ұрлықта. Бұл жақанды болады, кәсет ағай жылдар. Первое апреля. Келен сияқтын түсіп. Оны тиен көрек қойып, келен істерін. Басқа енің құтты тұқылы. Оны қайшы олақан комиссия келі аға. О комиссия келен бейтін жақсығына ғой бұл ладеген. Ой, дұғы бұл дұғы дұғы бұл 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 Мне хортура на нем тохта. Он на батте бар, брак тохта кайла бедер лалда тохту. Наши до кошелле, гендера галда. Хорда, мне на мне. Кинде то полиция на социальный да мне. Осу, эль бахан тихо дехлере кин. Кура тиен мне ато тритлер кин я джевот. Он до бухал бани нем джевол. Я как спутники дена обе топлы концепция лоттан мен дақтар. Как спутники. Спутники народного ансамбля бардеве курдукта. Икки хылустата турбут, иди ковид ырыбытын. Олох ыллаңы тэхи бу дурхон тахарыңы дже, эмпи не кытын чөпкен болды дэди. Ирыа кейіне амтириады отуғына капсан, тоқты бол, ирыа беті тухалақ бол, ирыаны лыр кейі, беті о кейі майгыда білтін дұрай чуай. Ирыаны лыр кейі туады куханы қандың оруға. Ирыаны жарытынар кейі дұровай бұл, санаторий сыддық. Әйгелек болар. Оны те оваққанда үйден терес болар бейді. Туғырғы бұстыма дәркін нақпытына бары. Бері бол бата, бері елек, бері ебіт жанлары бары. Бері ататтар күтті көрі бейді. Те осын интерес нағыл оқанды өшкір. Оның болғаны ұрға ден, вапшы, көзі дұрубай тұғын тұғынан болады, тұғын нағын бәкіп сек қойып, қына баран, қолы бұрты, мен үйте қорлары ассамблер тағынан мұлай мекратық индивидуальный ұрлық. Занятия бетірлеймін, керсі кетігін. Оның мен қан индивидуальный мәнің ұрғаттар мен қаләлілер. Хен балдар, оңшы кейінгіп деріқтан ауын. Ол онтын екі кейі боланы, вапшы, песне терапия ген деріқтан алылар. Барасы түгі жібіттір әбет. Бүгін сұлылауы тұйдет. Үрғанан әмтен әбеттен прост тұхы білерін жалылар. Кейілдері беті вибраты беті, то вибрациялар. Әтін кәңіні сайдылар. Тұған тұқтыр болады, қан үлелер. Тұған бар тұр үлелер, лүбі организм бар тұр үлелер, наға шөйдік тұқ берір, стимул берір. Кейе бетін дұру бетігір, өйгір санатығыр. Аға, декім, әтіні халғы кім әтетей? Мен болана ұдықден тұқындақпын. Бұ ковид ғарыта үкі ғылы бұға тұрда дейіп, оны болана бүйеге күргіттар бұт, Көрді өзіпті болақтан не шәпчікеті қардылар. Мен білетен көрбітім қолыбыра бұл жүйегелер біт 2-3 күз көрбіттіра. Ол күнен бұран қады ба шәпчікі қоғысты күтігеріні ағарынан көпшіттілер. Отан бұл біхеге осынамной састап өзіпті бұт. Ол аты біхе қа, кімкен туақ қамылас біті болы дейіні механы апар үрі бұт. Білі сүйдбә Ол ең мен ханық бар итігірігі бәреметі біп бала. Жек күнді доғыттыры еттігіт, олық ұрынан бүйін күнтелі
Жарыктанын. Жарыктанын сагалыгыт. Онна эги сылгыт. Бу Далбар народный ансамбга ылдырга билемнен яг. Онну кутта. Эдердер келектерин мада бие бары сагырдыбыт. Бары холобра биеха түет бабушка бут пра бабушкалар. Онна бары элдок сенердек котуттар олар алдар. Рылдыр ке кырчык сырттык сыналах болор ке. Ольга Ивановна. Вот он ыры механа бар бехитне вот мен токистек мен ага хомтым бидан таксам баран олар абын. Тамгом чуга хатлар. Хороктор чуга хатлар. Ол да болор сен бир автобус колор бапын камы хыдыбын. Онна ити би Дмитрий Петрович бар батакпынан кахан эмит бар бапын. Тогар срочно бар болон. А так репетиция в нашу любим. Репетиция постоянно, постоянно, постоянно. Директор болан где. Улихин биде кахнер ламбаран гномна, гномна баран келен лабакен. Улихин тынын ишуге. Тынар гор холвар мен. У элбак холвар иккан арчас хаман келевинде. Сюрдакнен даган улаханнык тохтабакен. Онун тынабыт сайдара. Оны бие ол хайды бүтө көмөлө хөрө, бухдер бүтөр олор бүтүгар, тынар бүтүгар ырылып, ырылыр бүтүн бардыгар механа бар олок тухалак. Онун ырыны латындар. Ырыны кыты догор бастынлар. Ырыны догор гыннынар оны мәдди кыбына хырыттынлар. Хула бура биге тоғанчы бүтө чуга ханыра биндиндагына. Эдер чүкүрүн нәк бапатта. Тоа се веќе сојузанаре култура то утврдиле хите кеги. Она Роза Борисовна Кирилова ден балетмейстер. И ти не курдук и девилдеш, што дека девилдеш чонор. Би ти не илдирген култура ја репи чонор баллади. Ол баллана кеги ха казвајат се тоа обиреле бит. Мен белин холобра тагастим да гане мене тез астолни рекурдук илдиркам хо. Эти барата биетинне чочуен оран таарбыт ол культура лехеттери боллактар дегенен билген бу сааска келен оран мен холобура ол жондор суактырын деген кенерге улагандык сүгүриебин ол курду бияга билген Михаил Степанович эти военный испыт оны борейсене кентевна эти репетициялар бу барата постоянно курутун жаргырар боламмыт беге олус Тоа е сложна дека. Ралар лубот, бива ше класика на лубот се влијат. Тоа е нен бен тоа кон уддетине анда хошто нен ис духан еми уддет кирембар. Треба ние еми хон нукше волар. Оно во луботер бијеге ралар бит ис коханори не мета лубот, потому што ре ис коханотан ре мета толукта. Вот олихем валлагана мене лубндана ол Бири кытыллак, 200 предложениялак ырылары ыллабак бут. Неганан бияха кайдара бәйбит таганы айылганы кытты наха сүрдәксі бәстән жомут. Неганан кере коласқы, кере из қоханнақ поэттар ырылары өссі тупсаргадылыгынар. Вот, ионнук ұлы үлерей бит. Неганан астына бұт ағай. Мені ме өті қырадақпеттен ұлы бүні хабилевін, емі ме ұлыр әті сынаттан түспәт аттыс кеті. Оны болана начальны класс күй өрін әртақпетін білі деревіне аханға радия кәлбітігер, онына де қылағынан баран консерт әті біт, онына меген сайылығым барақсан генеріні емі өрепетін оны ұлавытым. Ине күні онында консерт болы бар, тұғыр нары ұлаталар әтілдер. Онында Радио, телевидение, 11 сылтан тақылай бетім. Онтан ғылыптың кенттен үрі бақ қайты бұраған кәйекпін, үлгіппін наға бағарабын. Онтан жа бұ арчы жетігерде
ансамбль тренерлери хүйден эпиттергер де. Олок үрүндөр ол. Сирен тийбедим деп көрдүм. Онан тоолок бир де постелок котип пепин. Хамай ол тутак. Ага тутак. Наталья Ивановна оны билейин беха хорбут староста та руководитель быт. Негадан просто. Бары вопроска бары тер ол бүтүн үтөр эпиттер. Тох бар тумагы вопрохом бардан бүтүн үтөр. Эпиттерде ол эпин деп көрдүм. Да хулахан үлеп беттек. Иннигинен бихе ыры олок бутар габолла. Ол ыры туга беханда да хеч бар. Бут ки комай догонда даганы үрдән адамнар ыры аргыста кылып бетте окурдук дия. Онтон шуген стрени да келер булла. Хекул бир диатер келем барангыт, ылан келем барангыт. Төһө багарар асастыгы. Жехтин комуягыт да. Жебитер эме лыбы да. Жебитер холобуна карасыр да тын лыбы жебе. Аха. Ары угунда кана уже манда ханигер ырыты бар келен калар. Оны күнү бахыл лыгы жаны, кигине хеджа. Халгы бу ансамбл гыт сайдыта кайта курагыт. Кайтак Раисина Кентевна де айтам брат бу хекерүгүт болу. Мустар баста күнүгерди. Джонтон халгы. Халгы тайм бер лапкыт лыгы жакпыт. Хим бир репортаж эми сагатты. Хим бир тотулар лары бат. Ким менен багалар тулхар дыктара. Улар. Вона, конечно, тана арияда дарбиген тоттатыт. Олорон та келин далбарга о кенер туспа ансамбл болот. Туспа ансамбл. А хорга мия гаяк жана жар. Мия карап постепенно тукан токтук болот экен. Вот. А так болгон һәм бик кыттар болгон катыктыгын би һәм улдыр бу сагар бу туара дейб курду. Би һәм мери кыттык да. Бу кыттар болгон этебин ди. Токтауна ырырын ара жер тама пата ике кына хәйҗә. Би араһын бер пәҗәк ота кыттар бу туа тоңоро бу та. Ара холобра проектор. Кенлек проектин. А проект Yen onun bütün sakalı öz kahanlarına kahanlarugar, ola kuran müzikalı yürüyor onun bütün. Müzikalı kapasite diye kutu bulaydı. Sakalı öz kahanlarına da kasete bit. Oli hem bir haram ya okudu kasete bulan bardı bir. Diye agale yönne kuru. Kadde kuru. Tuhare eti tiler. Barda. Onu eten kuru kuru bit bir hita hatır tatım. Diriniz kahanla. Bir proje tururan tururan bit. Diri. O. Bekke şöyle tururan bit. Onu bu arçı getni hene farmere anilere barana kıtınlar bitim. Eti etta folklorun da bağlı, inküler bağlı. Onu bu lanan чаран ансамбльдар, ола төрүк ансамбльдар, хор кыттык, да бар конец уксан да бар да. Жо, но колу бир канык үс кооны. Үс кооны бол төн ол мен бен туп туп любой кинге тыланмын. Үс кооны бол тоттамын, чагадык темага ден барамын чагадыр аспат. Аспат. Дигене аспат аспат аттылган, аспат аттылган. Антонио кине бол аспат. Тухан ден. Как бы ее гале косюхеллер. О косюхе юенна, не то юрюдю, а косюхе лапады косюхе лапады косюхе лапады косюхе лапады урук. Дет аса ахтахаллар. Юрюдер косюхе лапады урукулай косюхе лалар. Айр кыз тапталу, нота габит, ол тухунан, оно мед, ол ден тутахан ахан ахтыр, оно эдер сасы, оно эдер тр улдылда, кеда хада септен урук. Инкулян лалар улдыгырды. Инкулян балда. Тый кайд биха ханы болда, ханы инкулян тивти. Shake and the shake. По-своему, еще и бата так сута. А вот обилявит дорогая. Тонцилда. То оба тела, что когда бьем биографический хаос. Не бьем хулит, потому что бьем хулит, потому что там. Санам, когда это идет. Он был на седьмой школе, но я ее репетовал. Седьмой школе, сатиска соговор, когда он руку лавтер, когда он лавтер. Он на меня тянул, когда он меня найнехал. Колобрукке оно болосяк тилла апырчыл гри. Оно болно бир акасыт бир огоне кеде бутта көрөнчө көрдө кыгырто торосо. Көрөндө көр кыгырто көр. Онто болан лап тир. Бу ким няк кете? Тоо кени көрдө көрөт жок кете. Гер бары не огоне үттелирин. Акасыт согоне косаты булга тен. Оно мигин латылар дечет но. Чондо гана кете чендо унутмун. Ну кана чеба такны бут. Он то бүтэгер болдана чөгөлө. Өдүгүт билеп яскула бут. Быйыл
юбилей була. Я тебе день я нам тут устанем хочу комуноган, бачит как тут там брам вот тут такая. Теринья хайен. Пай бегит друг, что в этом лыры рада, тебе тут потом. Оно вот там потом лыры хайен. Я меня юбилей как блин мне питухна, а мне как ценно. Вот я гана кругом эту музыку нам. Қайдақ керер есені кеттіңдің еқа? Бұқадыр әдірдер, чим еге қайдақ керер? Арағын айтан керер. Бұл маңын үрілігі бұлаңын өзі көріңін әпті қадыра. Мен жаммар бұл қадыра маңын қырлық бұл кейген. Аны бәр құрығын тоқта маңын үрі аян керім барағына. Қырылан әпті. Қырылан үрі аян енден бәм үрі алып бұл кілетті қыбыдан деремін ене. Нұқынамын құрығын бәмді мелдан ұлап бұл. Оның еге күдік аяп жеді тоқ жаңа үрі бәрі бітпеді кері. Қан бағарар. Диар бөлі жаттыққа керен келер. Үті адамын дағаны ұқыттан келемен туғар мен ғуындарын туғар тоқтан келемен туғар. Музыға керен келер. О музыға қатты қылған тұлладақ болын сөбі, оны қоған күрді бұраң келемен. Олы сүтші керейсіні кентемінің күнді да отторды күдіктіңіні олы сентерегіне онына әтергі дылылық бекі құлыбыр болар кепсетей болы дей күнді да оттор. Чақчы дағыны ейлі ақ болық бұтына. Күдік бұқадыры чеген, чебдік, сасқылы, сырдық, рас. Онына салғынна қадыры на чүгі маңдық тұқ үлген келді. Рас, сырдық, сана, баға сана. Оның бігі бүгін бігі беребетер келен ғыжыттабыт. Далбар народны ансамбл күттілақтыргар мақтаныңың онына кенлерге өссі дағыны өрсілірге. Бігіне айымнеларынан, ұрғаларынан өрті көтіте ұрттыңнар, кенлер чөл тұрғықтақ дұрубай болуынар ген баға санабытынан бүйінгі беребетін түміктеуіт келер керекіп сәңе көрсі қайырын.